gan Tudur Dylan Jones. Mae'r cerdd yma yn atgoffa fi o amser ysgolion Sul ac ysgol gynradd ymheniel a'r dramâu Nadolig. Dwi 'di actio yn hon ers dwi'n cofio, a'r un yw pob sgript I gyd, ond un peth sy'n ei wneud yn gofiadwy, dy fod di yn y ddrama o hyd. Ond dwi'n isio bod yn fugail, yn cerdded bryn a rhos a rhynnu yn yr oerfel wrth ddwylio'r praidd liw nos. Lletiwr o'n I llynedd, lletiwr cas rhif 3, yn gweiddi dros y capel nad oedd na lle gen I. Mae bod yn un o'r doethion yn gallu bod yn cŵl, ond mae gwisgo cartens parlwr yn fy ngwneud i'n deimlo'n ffwl. Mi fwynheais I fod yn Herod. Dwi rioed wedi bod o'r blaen, ond mae bob yn gas bob blwyddyn yn gallu fod yn straen. Mi o ti'n Gabriel llynedd, dwi'n cofio hynny'n iawn, am fod dy eiriau'n hedfan, am fod dy olau'n llawn. Dwi'n 11 eleni, dyma mlwyddyn olau I fod yma ar y llwyfan ac wrth dy ochr di.